Danmarkip naalagaaffeqatigiillu USA-mut attaveqarniarnerminni isumaqatigiinniartarnerminnilu nunarput ukiorpassuarni iluaqutigisarsimagaat nalunaarusiap naqissuserpaa. Nunattalu Danmarkimut iluaqutaasarnera ammasumik oqallisigineqartariaqalertoq nalunaarusiami aamma innersuussutigineqarpoq. Inuugujoq sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq allanittaaq soorunami aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Tassa Danmarkip naalagaaffeqatigiillu USA-mut attaveqarniarnerminni isumaqatigiinniarnerminnilu nunarput ukiorpassuarni iluaqutigisarsimagaa nalunaarusiap uuma naqissuserpaa. Sorsunnerulli nillertup 1991-imi qaangiunnerani politikkikkut allatut ingerlasoqalerpoq. Nunattalu iluaqutaanera apparpoq. Tamannali allanngoriartuaarsimasoq ilisimatuut naliliipput. Amerika sakkutooqarnikkut Issittumi soqutigisaqarpoq. Sorsunnerullu nillertup nalaani USA-p Pituffimmi sakkutooqarfeqarnera Danmarkimut iluaqutaasimavoq. Tassa imaappoq Danmarki USA-mut isumaqatiginninniarnermini nunarput iluaqutigisarsimavaa. Sorsunneq nillertoq 1991-imi qaangiummat nunatta Danmarkimut iluaqutaanera apparpoq. USA-lli Ruslandillu akornanni pissutsit ajorseriassappata nunatta iluaqutaanera qaffassinnaavoq. Taannaannaanngilarli. Silap pissusaataa allanngoriartornera ilutigalugu USA-p Issittup imartaa soqutigigaluttuinnarpaa. USA-llu soqutiginninnera Danmarkip USA-mut sunniuteqarniarnermini iluaqutigisinnaavaa periarfissanillu pissarsisarsimalluni. Danmarkilli nunatsinnik iluaquteqarsinnaanera ammasumik oqaluuserineqarneq ajortoq nalunaarusiami allaaserineqarpoq. Nunattami taamatut atorneqartarnera nunatsinnut ajuallaataasinnaanissaa Danmarkip ilaatigut annilaangatigisimasinnaagaa nipangersimanerminnillu peqquteqarsimasinnaasoq ilisimatuut inerniliipput. Ammanerusumilli eqqartorneqartartuuppat tamanut iluaqutaasinnaagaluartoq ilisimatuut naliliipput. Danmarkillu nunatsinnik iluaquteqartarsimanera Danmarkimut kisimi iluaqutaaginnerani nunatsinnut aamma iluaqutaasariaqartoq ilisimatuut allapput. Nalunaarusiamilu pineqartumi suliaqartut ilisimatuut ilaatigut ima innersuussipput. Nunatta peqataatinneqarnissaa qulakkeerumallugu Issittoq imaluunniit naalagaaffeqatigiinni pillugu ministereqalernissaa siunnersuutigaat. Nunatsinni pisortat, politikerit, ataatsimiititaliat Folketingimilu ilaasortat aaqqissuussamik peqataatinneqartarnissaat tusarniarneqartarnissaallu aamma ilisimatuut innersuussutigaat, kiisalu nunatta Danmarkimut iluaqutaasarnera ammasumik oqallisigineqartariaqartoq. Taamaalilluni nunarput Savalimmiullu iliuusissaliornermi suleqataallutik peqataatinneqartariaqartut. Nunanut allanut tunngassuteqartuut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Skype-ikkut toqqaannartumik Upernavimmi maannakkut attaveqarfigaarput. Vittus Qujaukitsoq, nalunaarusiami erserpoq nunatsinni politikerit Pituffimmi Amerikamiut sakkutooqarfiata piuneranut aningaasanik iluanaaruteqarnissaq kissaatiginerugaat. Taamaattorli nalunaarusiami amigaatigineqarluni USA-mut attaveqarnitsigut qanoq anguniagaqarnissaq amigaatigineqarluni. Illit tamatumunnga qanoq isumaqarpit? Isumaqarpunga nalunaarusiaq illuinnaasiortorujussuarmik danskit soqutigisaannik kisimik aallaaveqarluni qulaajaanerusoq inassuteqaataalu atuaraanni danskit naalakkersuisuinut kisimik inassutinik imaqarpoq. Taamatut oqareerlunga isumaqarpunga nunarput USA-mut attaveqarnitsinni nammineq iliuuseqartoq USA-mut attaveqaatitta annertusarnissaannut iliuuseqareerluta apeqqutaaginnartorli Amerikamiut nunatsinniinnerannut inuiaqatigiit nunattalu aningaasatiguinnaanngitsoq suliffeqarnikkut akileraartarnikkut ilinniartitaanikkut iluaquserneqarnissaa taanna apeqquserneqarsinnaanngitsumik aaqqinneqassasoq Naalakkersuisut oqareertarnerattut. Taamaattumik nuannaarutigaara Nunarput USA-mut attaveqarnermi annertoorujussuarmik Danmarkimut iluaqusiisoq taannalu danskit aamma naalakkersuisuisa tusarnaartariaqalerpaat nunarput USA-mut tunngatillugu nunattalu atorneqarneranut oqartussat tassalu Inatsisartut naalakkersuisullu qanoq oqariartuuteqarnerat naalarnisariaqalerpaat nalunaarusioraluarutta qassinik taanna allanngornavianngilaq. Pingaaruteqassusaa nunatta aamma annikilliartunngilaq akerlianik uppernarsarparput aggustimi USA-miinnitsinni 2016-imi Inatsisartut sillimaniarnermut upalungaarsimanermullu ataatsimiititaliaata aamma nammineerlutik uppernarsivaat nunatta qanoq USA-miit pingaaruteqartigisutut isigineqarnera. Vittus Qujaukitsoq, nalunaarusiami qulakkeerneqarpoq Danmarkip Kalaallit Nunaata assinga nutaajunerusoq tassa uani takuneqarsinnaasoq. Arlaannaannulluunniit atorusunnavianngikkaat kalaallit ajuallatsikumanagit ilanngullugulu saqqummiunneqarluni kalaallit tamatumunnga peqataanngippallaartut. Tassalu kingunerissavaa Kalaallit Nunaata assinga pingaarutikinnerulersutut isigineqalernissaa. Naalagaaffeqatigiinni pillugu sulineq sakkortusarneqarnissaanut iluaqutaassasoraajuk? Isumaqarpunga uani pingasoqiusamik nunatta USA-mut attaveqarnitta Danmarkip kimikillisarujussuaraa taamatullu taamaasilluta uagut oqariartuutitta unneqqarissumik Amerikkarmiunut apuunneqartannginnerat peqqutaalluni nunatta piumasaqaatai ataqqineqanngillat, taamaattumik uani nunatta annerusumik oqartussaaffeqalersimanera oqartussaaffeqaleriartorneralu ataqqineqanngitsutut illuni nalunaarusiami aamma ersersinneqaannarpoq danskit nunatsinni tunngasunik kingumoortumik oqartussaaffinnik annerusumik nunatsinni tunngasunik pilersitsiniarnissaannik inassuteqaatini ilaatigut arlalissuarni imaqarmat, taamaattumik tassuunartaatigut uanga isumaqatiginngilara nalunaarusiap inerniliinera. Nunanut allanut tunngassuteqartunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Skype-ikkut toqqaannartumik Upernavimmi attavigaarput, qujavugullu. Isertitsiviit pitsanngorsarneqarsimagaluartut suli ajorpallaartut Folketingip ombudsmandia uparuaavoq. 2013-imi Folketingip ombudsmandiata Kulusummi isertitsivik alakkarmagu sakkortuumik isornartorsiuisoqarpoq, ilaatigut paasineqarmat politiinit najuuttoqartinnagu tigumiallarneqartut, sulisunik kalerriisinnaanngitsut, nerisassaanik tunineqarsinnaanngitsut aammalu perusuersartarfiliarsinnaanngitsut. Pitsanngoriaateqartoqarsimagaluarpoq, ombudsmandilli ernumatigisaa tassaavoq nunaqarfimmi ikuallattoqaleriataassagaluarpat kommunefogedip isertitsivik qimattariaqassammagu, tigummiallarneqartorlu piffissami nakkutigineqarnerani ikiorneqarnissaminik kalerriisinnaajunnaassammat. Tamanna pissutigalugu ombudsmandip isertitsivimmiitinneqartut qanoq isilluni pitsanngorsaavigineqarsinnaaneri inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfik aaqqissuuteqaqquaa. Qinersileqaagut, tassa kommunalbestyrelsimut qinersinissamut qaammat taajunnaarpoq, eqqornerusumik oqaatigalugu ullut 22-innanngorput. Qinersivik Qaasuitsup Kommuniata avannaani 17-inik ilaasortaqarfiusumi partiit qineqqusaartitaasa qanoq isikkoqarneri atagu takulaariartigik. Qineqqusaartussat uani kommunimi qimerlualaaraanni qinersiviit marluusut takuneqarsinnaavoq. Qinersivik Qaasuitsup Kommuniata avannaa sisamanik illoqarfeqarpoq. Tassaasut Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq kiisalu Ilulissat. Illoqarfinni taakkunani partiit assigiinngitsut tallimaasut katillugit 69-inik qineqqusaartoqarpoq. Demokraatit tallimat, Atassut arfinillit, Inuit Ataqatigiit arfineq-marluk. Partii Naleraq aatsaat siullerpaamik kommunalbestyrelsimut qineqqusaartitsilersut 15-inik qineqqusaartitsivoq. Assorujussuaq pissanganarpoq aamma nuanneqaaq taama soqutiginninneq annertutigimmat. Amerlanerpaanillu Siumut sassartitsivoq, tassa 36-nik qineqqusaartitsissagami. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat 17-iussapput. Siumut sinnerlugu qineqqusaartoq qinersinerup inernissaanik ilimagisaqalereerpoq. Naatsorsuutigaara qulit missaanni pissarsiarisinnaassallugit ukua kredsmandaatit sisamat pissarsiassat qulakkeersinnaagutsigit ima IAK-kut marluk Atassut taava ima sinneri Naleqqaminngaanneersinnaanissaa naatsorsuutigaara. Tassa ilimagivat Partii Naleraq pingasunik isertitaqarnissaa? Pingasut sisamaasinnaapput, taama naatsorsuutigisinnaavara suu. Taamaakkaluartoq Partii Naleqqamit qineqqusaartoq qanoq inerneqartoqarsinnaanera pillugu Siumungaaq oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Apeqqutaalluinnaqqeqqissaarpoq soorunami qinersisartut, taanna sioqqullugu uagut aalajangereersinnaanngilarput qanoq inerneqarumaassanersoq. Ilulissani qineqqusaartitsineq tassa Qanorooq naariarpat aallakaatinneqassaaq. Qallunaatullu qineqqusaartitsineq nalunaaqutaq 21.45 qulinnut tanneq qulingiluat aallakaatinneqassalluni. Pisimasuinnik tunngaveqarluni filmiliaq Angry Inuk arnap naggueqatitta inuusuttup ilitsersuisartup puisinniartarneq pillugu suliaa 2016-imi nunani assigiinngitsuni nersorniarneqalereerpoq. Nunarsuarmioqatitta paasissagunitigut inuit atugaat takusariaqarpaat. Pipaluk K. Jørgensen filmi pillugu taama oqarpoq. Issittumi puisit amii piinnarlugit toqorarneqartartut 1970-ikkunni nunarsuarmioqatigut tusaamanerluilerput. Ialaarsimagama torusiullunga suli ullumimut tikitsugu angunasuttiujunga. Tamannalu illuatungilerniarlugu filmi Angry Inuk suliarineqarpoq. Pipaluk K. Jørgensen Film GL-imi siulittaasuuvoq. Taassumap filmi Angry Inuk saqqummiunneqaqqaarmat festivalimi isiginnaarpaa. Det er inuit selv, der fortæller om Naggueqatigiit inuit nammineerlutik oqaluttuartuupput. Puisi, puisillu amiata qanoq nuanninngitsigisumik eqqartorneqarnerata oqaluttuaraa. Om sæl og sælskind. Filmimik ilitsersuisoq Alicia Arnaqoq Paari nunavummiusoq isummaminik siaruarteriniartuuvoq. Taassumalu puisimik inuuniuteqarneq kultureqarnerlu filmimi ersersinniarpaa. Den tager et perspektiv fra sælfangerne selv og hele samfundet. Puisinniartartunit ilami inuiaqatigiit tungaanniit isigalugu filmiliaavoq. Taavalu nunarsuarmioqatitta oqartarnerattut puisimik toqutsisarneq amianillu atuineq kukkunerusoq filmimi oqaluttuarineqarpoq. Ilitsersuisup inuit tungaanniit isigalugu ersersinniarpaa puisimik inuussuteqartugut. Det er noget, vi lever af. Filmi aprilimi Nuummi takutinneqassaaq. Europami Amerikamilu filmip siorna takuteqqaarnerani filmfestivalini arlaleriaqaluni nersorniarneqarsimavoq. Pissutissaqarluarporlu. Jeg synes, filmen, den fanger rigtig godt, fordi den har Filmip inuppalaarnera nunarsuarmioqatitsinnullu pingaarutilinnik paasissutissaqarnera torrallataavoq. Nunarsuarmioqatigummi paasinnissagunik inuit atugaat takusariaqarpaat. Filmilu kalaallinut ilisarnartuunera Pipaluk K. Jørgensenimut attuivoq. Det, der rører mig, det er, at det er så rigtigt, det der, når man er med familie, og vi bare fanger en sæl til hverdag. Ilaqutariit ilutsinni ulluinnarni puisinniariaannaanerput qanoq eqqortigisoq takullugu attortissutigaara. Soorlu filmip aallartinnera takuinnarlugu meeraaninnut utersaartunga. For os er det en virkelig vigtig film for Grønland. KNAPK-mi siunnersorti Bjarne Lyberth Apersi tamassa. Qujanaq. Apersi, filmi naggueqatitta puisinniarneq pillugu paasiniuttaat. Naggueqatigiit puisinik avammut nioqquteqartarneranut iluaqutaasinnaassasoraajuk? Tassa iluaqutaasinnaavoq ugguuna takutinneqarpoq, takutinneqarami uani naggueqatigiit inuit 160.000 missaanniittut taavalu illuatungaani uumasunik illersuiniaqatigiit akornanni unammilleqatigiinneq qanoq nikingatigisoq, uumasunik illersuiniaqatigiiffiit assigiinngitsorpaaluupput. Aningaasarpassuarnillu taperserneqartarlutik. Minnerunngitsumik puisit isigiuminartuuneri Allaat illernartutut isigineqarneri iluaqutiginiarlugit. Tassani takutinneqarpoq. Puisiniarneq kisianni puisinik inuussutissaqarniarneq assigiinngitsunik unammilligassaqarpoq. Isorliunerusuniinnerupput maani nunatsinni puisit amiinik isumalluuteqartut. Puisinik amiinillu iluaquteqarniarneq akilersinnaasumik iluaquteqarniarnerussapput, tassa massakkut 100 procentimik aningaasalersugaavoq Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit. Takuuk, Amerikamiunit, taamatullu Europamiunit, Issittormiut taakkartorneqartarput, tassani aggueqatigiit taakkartorneqartarput, puiseeqqanik anaaleriinnarluta puisinniartartugut. Filmit taamaattut inuit paasinninnerulernissaannut iluaqutaasinnaassasugaajuk? Iluaqutaassaaq assut maluginiarneqarsimavoq, Torontomi takuteqqaarneqarmat, nerup kingorna assut nunarsuarmi maluginiarneqarsimavoq. Iluaqutaassaaq tassuuna aamma KNAPK aallartissimasaa, suliniut Inuit Sila. Ajoraluartumik pisortaniit aningaasalersornera unitsinneqarsimavoq. Kisianni tassa Inuit Sila aamma videomik allaanerulaartumik piviusunik aallaavilimmik aamma suliaqarnikuuvoq. Taamaattut suliniutit tassa iluaqutaasinnaapput. Tassa taava Europa Parlamentimi ilaasortaq assersuutigalugu puisinniarneq pillugu paasitiniutinut paasinnittarnerat imaluunniit soqutiginninnera killilerujussuartut oqaatigineqartarpoq. Filmi paasitiniutitut taamaattut iluaqutaaneq killeqassappata imaluunniit tassami oqaraluarputit iluaqutaasut kisianni politikerit paasiuminaatittarpaat imaluunniit paaserusunnaajorpaat. Taava qanoq iliortoqartariaqarpa pinngitsaalipajaarlugit paasitiniassagaanni? Tassa filmiliorneq aappaa paasititsiniaanerit pitsaanerpaat ilagivaat. Aamma uanga nammineerluta takoreerpagut uumasunik illersuiniaqatigiit soorlu Bruxellesimi parlamentip illorsuani angalaartarput. Politikerinik oqaloqatigiinneqattaarlutik. Uagut ukiumi siorna ataasiarluta taqqavaniippugut. Kalaallit Nunaat allaffeqarfeqarpoq Bruxellesimi kisianni aamma allarpassuarnik suliassaqarput. Taanna eqqumaffigisariaqarparput aamma nunatsinni suut unammilligassaqanerlugit. Saniatigullu puisi amiinik nioqqutissiorneq ineriartortissagutsigu aamma puisinniariaatit nutaanerusut eqqarsaatigisariaqarpagut, tunisassioriaatillu nutaanerusut eqqarsaatigisariaqarlugit. Aammalu oqariartuutigissallugu taanna puisinniarneq nungusaataanngitsumik ingerlasoq, puisi amii annoraaminermut makkunannga sanilliullugu qanoq avatangiisinut mingutsitsinngitsigisoq assersuutigalugu oqariartuutitut tamakkua eqqarsaatigisariaqarpagut. KNAPK-mi siunnersorti Bjarne Lyberth Abrahamsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Ukiup massuma aallartinnerani nannut illoqarfinnut qanillattortut tusarsaallualerput. Sapaatillu akunnerata kingulliup naanerani Qeqertarsuarmi pingasunik nannuttoqarpoq. Nannullu illoqarfinnut alapernaasernerulernerat silap pissusaata allanngoriartorneranik pissuteqarsimasinnaasoq nannut pillugit Ilisimatusartup oqaatigaa. Det er flere end vi troede. Flere end I troede. Ja, okay. På Baffinbugten, ja. Nannut misissuiffigisaramigit ilisimasaqarfigilluarpai. De bruger mere tid på land. Nannut nunamiinnerulerput, puisinniarnissaminnullu piffissakinnerulerlutik. Salunnerulerput, timaat nukilaannerulerlutik, aamma ikinnerusunik piaartaartalernikuupput. Fernando Ugarte Pinngortitaleriffimmi miluumasunut timmissanullu immikkoortortaqarfimmi pisortaavoq, nannunillu ilisimatusartoqartillugu misissueqataasarluni. Issittup nanua. Nunatsinni nannunik pisassiisarnerup killilersornerulerneqarsimanerata kingunerisaanik nannut amerlisimapput. Nannunik misissuinermi 2009-miit 2016-imut nannut nalunaaqutsersorniarlugit ujamilersuisoqarpoq. 90-ikkunnilu aamma assingusumik misissuisoqarluni. Taakkulu sanilliukkaanni allannguuteqarsimapput. På grund af klimaændring og Silap pissusaata allanngoriartornerani immap sikuata annikillinerani nannut imminnut qaninnerulernikuupput aammali avannarparternerullutik. Nannut inoqarfinnut qaninnguukkulanerulernerat ukiup aallartinnerani tusarsaavoq. Sapaatillu akunnerata kingulliup naanerani Qeqertarsuarmi katillugit pingasunik nannuttoqarpoq. Nanoq Arnaviaq piaraalu pisarineqartut politikkikkut aalajangersakkat malillugit arsaarinnissutigineqarsimapput. Namminersorlutik Oqartussat malittareqqusaat nummer 21, 2005-iminngaanneersoq malillugu arsaarinnissutigineqarpoq piaraqarmat. Tassani immikkoortumi allaqqagami imaat nannut piarallit eqqissisimatitaalluinnartut. Aamma aana nanoq ippassaq ullaap tungaa Qeqertarsuarmi illoqarfimmut qanillattoorsimammat pisarineqarsimasoq. Tassa Sarfaq sakkortusaqigami. Nannut 2011-miit 2014-imut kisinneqarneranni Baffinip kangerliumarngani 2800 missaaniissimapput. Ilimagisamillu amerlanerusimallutik. Så det er den god sted, hvis du vil være en isbjørn. Fernando Ugarte misissuinermi peqataavoq. Nannullu silap pissusaata allanngorneranik sunnerneqarsimasut oqarpoq. De er påvirket af klimaændring. De er Nannut silap pissusiata allanngoriartorneranik sunnerneqarput. Siornatigumut sanilliullugu kaannerulersimapput, salunnerulerlutik. Aamma sumiiffigisartagaat allanngorput. Silap pissusaata allanngornerata sunniuterpassuit takusinnaavagut. Nannut amerlanerulersimagaluartut taamaattoq uumaniarnerat ilungersunarnerulersimavoq. Nannut illoqarfinnut qanillattorpata qimaatinniarneqassapput. Qimaajuminatillu ulorianartorsiortitsilerpata Namminersorlutik Oqartussat attaviginerisugut pisarinissaanut akuersissummik pisoqarsinnaavoq. Erseqqissaatigissavarput aprilip sisamaani kommunini kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik qinersineq sioqqullugu Ilulissani qinersisartunik ataatsimiititsineq TV-kkut toqqaannartumik tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Aqutsisuussalluni Kassaaluk Kristiansen. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi, tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq unnussiorluarisilu.